Ama min phatna la ngaihte Pasian in hong zasak ahih manin ah i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang ci-in ah tua gen nuam masa ing. Tuni in ah Pasian in ah thupha hong pia in, kilamen het lohpi hih bangin ah hun hoih hun pha ka ngah manin nakpi takin ah nuam mahmah ing. A taktakin siamahnu ding hi napi in ah aman hong gen leh nakpi takin ah zaknop ding, siamahnu kiangah zong ka ci hi in ah, siamah nang hong gen zaw in, nang thugen leteh zaknop mahmah, mipite in zong nakpi takin ah tha kingah hi ka ci hi in ah, ahi zongin ah aman nek ngaihna tawh hong pia ahih manin ah nakpi takin ah kei lungdam mahmah in ah, hiang mipite pen nakpi takin ah sum mahmah hi uh teh cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, tu sung i nuntak zia i thuzakte pen nuam kisa lo. Kei bang zong nakpi takin ah ka lungsim ah, ka lungsim nuam lo, i om nuam lo, inn ah Tedim ah i om lian loh hangin ah thu le late zankal sunkal bang ai tam maw ci-in ah dipkua in maw, mang bangin i cih nadingin thei lo in ah, tua ci ei, tua ci ei cih bang zak ciangin ah, Pasian tawh bang kinai kik ci ni, thu ngen zel in ah Topa, khuasung teng maw, Tedim ahi zongin ah, Tedim kim ahi zongin, mun tuamtuam nangman hong cing kepsak in ci-in ah thu ngen zel in. Tua khit tak ciangin ah a den mah ciangin ah tun bang ci ai tam ci. Kei pen dipkua thei mahmah nam ka hih manin ah, phone la en ngam lo, a hiang la thu la theih nop cih taka thei nuam. Ka phone la en ngam lo vet se. Tua hi ciang mi dong ding in ah tua ci ai kei bang ci cih khong kigen le ci la dah kawikawi. A thu la thei nuam kawikawi ka hih ciang baih peuhmah lo maw. Ahi zongin ah nakpi takin ah thu ngen, Topa nangman nong ompih loh a phamawh. Pasian ading na haksa khat beek zong om kei ci-in ah, thu ngen zelzel in ah tua bangin ah om in, i cih nading thei lo kim lai, siamahnu na hopih tak ciangin ah kei le kei zong khatvei tha la kik in ah, mate Pasian sungah tha la in, tua khit tak ciangin ah Lai Siangthote sim in ah tua bang ka omna tungtawn in ah Pasian in hong ompih takpi ahihna ka muhna tampi tak om in ah, tuni in ah ei teng tungah zong cingtak ta kei in, gensiam ta kei le ing, tua hong hawm nuam hing. Tua khit tak ciangin ah hong hawm sawn dingin ah hong kiging hing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah, gensiam ta kei le hang maw, Pasian i hong itna nakpi takin lian, Pasian hong huainate i vekpi in ah ngaihsun in ah, i lungsim tawngah i haksatnate ading thu ngenin ma i pan ding, tua zong hong gen nuam ing. Khatvei lai in ah ci, khatvei lai in ah pasal khat maw, pasal khat khualzin in ah tembaw-pi khat zui in ah tua tembaw tungtawn ah lungmuang takin ah khual hong zin uh hi ci. Tua a zin laitakin ah thakhat in ah bang hong om hiam cih leh, upmawh loh laitakin ah huihpi nakpi takin ah hong kipei in, tua khit tak ciangin ah tuihualte hong om in, tua khit tak ciangin ah guahte nasia takin hong zuk ciangin ah a tembaw uh damdam in ah, tui ah hong tum hi. Tua hong tum laitakin ah tua tangvalpa in ah bang ci hiam cih leh, tua tembaw tung panin ah tuahsiatna khat a om khak leh ci-in ah a kihotkhiat nading uh maw, tuate, mawtaw peidan nam ci ni, tui tungah a lam thei, tuate khat hong bawh kha zenzen hi ci. Tuate bawh kha ahih manin amah zong tua tung tuang in ah, tua panin ah tua in ah paipih paipih in ah ni thum bang tuipi tungah a buai khit tak ciangin ah tuinawl khat ah sepkhia in ah tuikulh tung khat hong tung hi ci. Tua tuikulh tungah hong om in ah tua khit tak ciangin ah tua tengah zong hi leh an nek tui dawn, singteh theipuam maw, tua khawng a nek ding om ahih manin ah tuate tawh hong kivak in ah, tua danin ah hong om in ah hong om om khit tak ciangin ah amah zong ngaihsunsun, a lung khawng leng maw, tua khit ciang tua tuikulh tungah amah guak bek om ahih manin ah ngaihsunsun in ah inn lam ciah ding ngaihsun. Ahi hang tua danin ah a om hangin ah bang ci hiam cih leh, tembaw khat zong pai lo, ama omna tuikulh lam bangmah in hong zuan ngei lo, mi la mu lo, tembaw pai la mu lo in ah tua danin ah om in ah a lungkia lua mahmah in ah nakpi takin ah thu ngen zel in ah tua danin ah om in ah, bangbang hi leh piang kei ei ci-in ah, bukno khat lam in ah tua buk sungah tua pa hong om in ah hong khuasa in ah, tua khit tak ciangin ah, tua danin ah hong om hi ci. Tua khit tak ciangin ah ni khat ni tak ciangin ah a nek a dawn ding mah zong kisam hi dih ven. Zingsang khat in ah paikhia in ah gamlak ah gamvak in ah, nek le dawn ding singgahte ahi zongin ah tuate zong dingin ah pai in ah, nitak a ciah kik ciangin ah bang na ci hiam cih leh, tua a belh maw, tua a belh sunsun a buk pen na kang hi ci. Na kangin ah a buk na om nawn lo, a sungah kaihkhop thiamthiam maw, a nek a dawn ding, tua khit ciang a neih sunsun, a tembaw tung pana a suahtakpih a nikten puansilh neih sunsun khempeuh a vekpi in ah na kang mang mawk hi. Tua khit tak ciang ah bang ci hiam cih leh, ama pumpi bek mah a suakta maw, ama pumpi bek mah a suakta, a dang a suakta khat zong om lo ahih manin ah Pasian kiangah khasia kei ta, Topa maw, ken thu hong ngen hi lo kei hiam, hih pan ka suahtak nadingin ah. Zingsangin hong ngen in, nitakin hong ngen in ah. Ahi zongin ah tun ka neih sunsun ka buk mei-in kang maw, tua sungah a na khempeuh a vekin ah mei-in kang a suakta khat beek om lo maw. Nang kia thu kong ngen, a bangci Pasian zawzen na hiam? Ka haksatna hong mu lo na hiam? Hih gamtawngah tuikulh tungah kei guak bek om ing a, hong honkhia ding lah kuamah om lo a, hong honkhia ding hong paisak in ci leng lah tua dan om lo a ci-in ah Pasian tungah lungkim het lo, tua bangin hong phun in ah hong om hi. In tua dan a a om om khit tak ciangin ah, a nitak tak ciangin ah gunpiau a lum in ah, tua khit tak ciangin ah zingsang a khanlawh tak ciangin ah a gal et leh a gal ah a lamdang mahmah tembaw khat hong pai hi ci. Tua tembaw khat hong pai in ah, aman zong lamdang sa lua, gal et kei in ah a gei a tun ciangin ah tua tembawte in ah maw, tembaw nasemte pawlkhat in ah amah tawh a lak theih nadingin ah a tetkelite, tuate hong paipih in ah tua mipa maw, tua mipa hong la un ah, tua khit tak ciangin ah tembaw tungah paipih uh hi. Tua ciang mipa in lamdang sa lua ahih ciang a, bang a cih leh kei hi takah no na tembaw uh hi tengah hong pai na hi uh hiam ci. Bang a cih leh kei hi tengah ka om lam no thei zenzen nei vuam ci-in ah dong kei in ah, a dot kei tak ciangin ah tua tembaw hawlte in bang ci hiam cih leh, a bang hong theih loh nading kei vua, zan ni-a a ciat piah mi in hong piah ve vua maw, a buk kang pen aman a theih loh hangin ah, tua ama i suahtak nadingin ah a ciat piah mi suak maw, zan ni-in ah tua nong lak ve, tua hangah ko na omna ka thei ve vua hong ci maw. Tua hi tak ciangin ah tuni-a i nuntakna ah inn le lo kang zah dongin ah haksatna a thuak om kha ding hi hang maw. Mun ci tengah ci ni. Tua hi in ah, ahi zongin ah tua in ah Pasian in ah ei a dingin a hoih zaw mate, tua tuikulh pan a pusuah a theih nadingin ah hih mipa a kihot mah bangin tua ahihna mel maw, tuni-a i tuahsiat i haksatnate pen tua ahihna mel kithei lo hi cih tua a thu masa in ah gen nuam hang. Tuni i kisip, i kikup ding Lai Siangtho kong teel Khangtang Thu Masa a lian 20, a neu 28na. Khangtang Thu Masa a lian 20, hi kei, Kumpite Masa a lian 20, a neu 28na maw. Kumpite Masa a lian 20, a neu 28na. Ken hih Lai Siangtho thak ahi ZSV maw, Zogam Standard Version pan hong sim ning in ah. Kumpite Masa a lian 20, a neu 28na bang ci hiam cih leh, Tua ciangin Pasian mi khat hong pai-in Israel kumpipa kiangah Topa in hih bangin ci hi: Syria mite in Topa pen mualte Pasian hi a, amah pen mualkuamte Pasian hi lo hi. A cih manun keimah in hih mihon tampite na khut sungah kong pia ding a, keimah in Topa ka hih lam na thei ding uh hi, ci-in a gen hi. Kumpite Masa a lian 20, a neu 18na khatvei sim kik ni. Tua ciangin Pasian mi khat hong pai-in Israel kumpipa kiangah Topa in hih bangin ci hi: Syria mite in Topa pen mualte Pasian hi a, amah pen mualkuamte Pasian hi lo hi. A cih manun keimah in hih mihon tampite na khut sungah kong pia ding a, keimah in Topa ka hih lam na thei ding hi, ci-in a gen hi. Ki-apna nei ni. Itna tawh hong kempa Pasian, nangmah nong hehpihna tawh tuni-in kicing lo na tanu hih bang hun hoih hun pha nong piakna hangin lungdam ung. Lungdam ing. Topa Pasian aw, nangmah in tuni ka gen ding uh thu hangin ka nuntaknate vuah nangmah mah hong om na hihnate, Pa Pasian aw, kei a kipan hih tuni-in a kikhawm mimal khat ciat nuntakna ah a thakin nangma sungah thathak lakna nong hihsak ding deih in ah, Topa Jesu min suan nangma khut sungah hong ki-ap ung, Topa Pasian aw. Amen. Pasian pen mualtung Pasian bek hi lo in ah, mualkuam maw, Lai Siangtho sungah dangte ahih leh guamsung Pasian a cihna zong om in ah, tua zong guamsung Pasian zong hi. Cihnopna Pasian pen mun khempeuh a om Pasian hi, ci-in ah gen nuam hang. BC 930 kum in ah Israel pen phel nih a suah khit zawh, saklam Israel gam kumpi 20 bang kikhekto ziahziah maw. Solomon tapa i khang hun tak ciang Israel gam pen khen nih, saklam gam le khanglam gam ci-in ah khen nih in ah hong kikhen in ah, tua khit tak ciang in ah Israel kumpite kilaihto ngeingei, ahi hang a kilaih lai hang bangci den kei hiam cih leh, Pasian muhna ah kumpite a sia in ah gamta hi, hi den kei maw. Kumpite a sia a gamta, Pasian deih banga a gamta zo kumpi cih bang kuamah om lo, kumpite kumpi 20 vei bang kilaih ta in ah, tua teng lakah ci lehang Pasian deihna bang a gamta khat beek om lo. Banah BC 874 pan 853 kikal ah kumpi, Israel kumpi a sem Ahab kumpipa maw, tua pen a tamzaw in zong thei ding, kumpi hoih, kumpi gina, kumpi kiciana kigen lo maw hih. Ahab kumpipa pen a gilo mahmah, gina het lo mate, mi lenggui lo khawng deih a, a mi nangawn a that cih kumpipa hi. Ahi zongin ah hih bang kumpipa gina lo Pasian in ah bangci, a kumpipa i ginatna, ginat lohna en het lo in ah, ama hun sung tektek in ah Pasian in ah a galte ama khut sungah pia hi. Syria kumpipa Benhadad in ah Israel gam sim dingin Pasian min a khualna in, Pasian in ama min a khualna in hih Syria kumpipa Benhadad i khut sung panin ah Israel mite Pasian ah na na honkhia hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian pen bangci, mualtungte Pasian hi kei maw. Hih Syria mite in bangci hiam cih leh, amau hih Israel mite na sim in ah Israelte Pasian bel mualtung Pasian bek hi lel, amau kuam sung zangkuam Pasian hi lo. Mualtung Pasian bek hi lel ahih ciangin mualtung a do in a masa amau gal lel maw, Syria te in ah gal lel ahih manin ah mualtung Pasian ahih manin, tun zangkuam ah do leng bel pel lo zo ni, bang hang hiam cih leh a Pasian uh pen mualtung bek Pasian hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah Pasian pen mualtung Pasian bek hi lo in ah zangkuam, mualkuam maw, guam sungah Pasian ahihna zong tuni-in ah thei ding hi hang. I nuntakna ah mualdawn tawh a kibang maw, gualzawhna, minthanna, ahih kei mapaina, daupaina mate, innkuan khawng a innkim mate, nuam khawng sa, tua laitakin ah bangci hiam cih leh thunget khawng i lak ding, Topa tungah lungdam i koh ding, nuai ko innkuan bel hampha lua ung. Pasian in ah hong kem mate, Pasian in hong honkhia, sih nading pan hong honkhia hi zong tua tampi tak om kha ding hi maw. I cihnopna, gualzawhna mualkuam i tun laitakin ah Pasian pen ei tawh hong om phadeuh tawh kibang hi. Ahi zongin ah i nuntakna bangci hiam cih leh mualsang vive maw, nopsakna vive, mapaina, daupaina le matutzawhna vive tawh kinungta lo in ah a niam penpen ahi guam sungah maw, tua khit tak ciangin ah lungkiatna, khakiatna hi zongin ah, guallelhna hi zongin ah tua sungah i kiat hun tak ciangin zong a nungta Pasian in ah hong ompih hi cih tua pen i phawk tawntung ding leh Hebru 13 a neu 5na bangci hiam cih leh Pasian pen eite Pasian hi a, hong nusia ngei lo maw, hong nusia ngei kei ning, hong taisan ngei kei ning. Nopsakna mualtung mualzang ah na om laitak un zong hong thei ing. Haksatna guam sungah na thuaknate uh zong keiman hong thei ing a ci hi maw. Tuni-in ah i haksatnate, i gam sung haksatnate, hih bangin gam nuam lo a i om ma nangawn Pasian hong ompih mahmah. Ei ang tua ban haksatna i tuak ciang zong Pasian hong taisan hi lo hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah Thuciam Lui sung pan ah mun li a tomin ah ensuk in ah, khatvei tha la khawm ni. A masa penpen in ah Baka kuam maw. Baka kuam, Late namba 84, tang 5, tang 6, tang 7na. Late namba 84 tang 5na ah, nangma sungah thahatin biakbuk zotna Biakbuk zotna lamzikpi a lunggulh mi in mi hampha ahi hi. Amaute in Baka kuam a nawk lai un ciktui phulna a suaksak uh hi. Guahtui masa in zong thupha tawh tua kuam a dimsak hi. Baka kuam. Baka kuam i cih tak ciangin ah bang cihnopna hiam cih leh, khua khat peuh maw, tu laitak bang hih internet lai khawng maw, na khuamun khawng i zon nop ciang hih Google khawng tawh zong le hang kithei ziauziau maw, tua munah Tedim ah ahih kei Yangon ahih kei US khawng, tua khawng tawh kizong thei ziauziau maw. Hih mun pen tua dana zong ziauziau leng bang ci ding hiam cih leh kimu lo ding maw. Bang hang hiam cih leh khua ahih kei leh bang hiam khat hi lo in ah, baka cih a khiatna in ah bang ci hiam cih leh kahna maw. Kahna pen tua dan a zong ding hi leng mi khempeuh tungah tua mun, i zonna mun pen tu ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh kahna tawh kidim hi maw, i nuntakna pen. A kap lo, a khitui luang lo cih bang, haksatna thuak lo cih bang kiom lo in ah, mi khempeuh in ah kahna i thuak hi maw. Tua hi tak ciangin ah hih bangin ah kahna i thuak laitakin Pasian in ah bang ci hiam cih leh tua i thuakna mun mah ah amaute in baka kuam a nawk lai hun, amaute in baka a kah laitak un ci maw. Kahna a thuak laitak un ciktui phulna suaksak hi. Guahtui masa in zong thupha tawh tua kuam a dimsak hi. Haksatna kahna i thuak laitakin ah bang ci, Pasian ah ciktui tawh maw, Pasian in ama ompihna tawh, Pasian in hong hehnepna tawh, Pasian in ah hong omsak hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hang. A nihna Akor kuam maw. Hosea a lian 2 a neu 15na. Hosea a lian 2 a neu 15na sim kik ni. Hosea a lian 2 a neu 15na bang ci hiam cih leh, keimah in tua lai-ah ama lenggah huante pia kikin, Akor kuam pen lametna kongpi ka suaksak ding hi. Lai Siangtho dang pawlkhatte lungkhamna kuampi pen lametna kongpi suaksak ning ci maw. Akor cih tak ciangin ah bang a cihnopna hiam cih leh, buaina kuam maw. Buaina a cihnopna, Hebru panin ah buaina a cihnopna hi in ah. Tuni in ah i nuntakna zong buaina vive tawh kidim i nuntakna maw. Haksatna buaina tawh a kidim leitung. Leitung ahih manin ah, tua ahih manin ah, hih Akor kuam i nawk laitakin ah zong Pasian in ah bang ci hiam cih leh, eite tawh hong omkhawm hi ci. Hih Akor kuam pen dena baka kuam i cih danin ah, a mun om lo hi lo in ah, mi khempeuh tawh kahna hi lo in ah, hih Akor kuam in ah min nei in ah, koi pana kiphuak hiam cih leh, Joshua a lian 7 a neu 26na ah, Israel mite hong ciah tohtohna uh a galsimna pan un ah, Akhan a kici mipa in ah, neihsa lamsa Pasian bangmah khoih kei un a cih pen na thumang lo in, na gu in, na sel in ah, tua a sel sim tak ciangin ah, amau la thei lo tua pan a galsimna pan, galsim veve ahih manin ah, tua pan ah mi 36 bang a sih tak ciangin ah, Joshua in ah eite kisiansuah ni, bang hangin ah hih bangin ah haksatna om hiam ci-in ah, nakpi takin a kisit tak uh ciangin ah, Akhan a kici pa in ah van a galzawhna mun pan un ah, van hon khat na na sel sim ahih manin ah, tua panin ah hih pa suang tawh Israel mite in denglum un ah, tua mun pen buaina pianna mun ci-in ah, Akor kuam ci-in ah a na kiciamteh hi. Tua ahih manin ah Israel mite gamah maw, gamtat sia maw, tua khit ciang saltangin om a cih nading in ah, tua khit tak ciang a ut ut vua gamta, Pasian deihna banga nungta kha het lo in ah, a ut bangbang un gamta kha. Ahi zongin ah Pasian ah bang ci hiam cih leh, tua bang na ut ut un na gamtat sam uh hangin ah Pasian ah hun khat ni ciangin ah hong la kik ning maw. Akor kuam pen bang ci, lametna kuam hong suaksak ning. Note tua tangah saltangin hong nusia cep kei ning. Note hong sam kik teitei ning. Note buaina mun, buaina suak nawn lo in ah bang hong suaksak ning, lametna kongpi hong suaksak ding hi ci-in ah Pasian in ah na kamciam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i buaina a tuamtuam nam tampi tak om ding mate. Ahi zongin ah tua i buainate pen Pasian ah bang ci hiam cih leh, lametna kongpi hong suaksak ning. Mailamah note i phattuam nading maw, keimah in a thei Pasian hi ing ci-in ah Pasian a gen mah bangin ah tuni in ah tua i buainate, gal hang, an nek tui dawn hang maw, thu le la tuamtuam hang i buainate pen bang ci hiam cih leh, tuate pan Pasian hong paikhiasak dingin ah Pasian ah bang ci, lametna hong pia ding hi ci-in ah a nihna gen nuam hang. A thumna, sihna lim guam i theihtheihsa maw, Late number 23 tang 4na ah, sihna lim guam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi ci. Sihna i cih pen si leulau pah kei cih dan hi sam lo maw? Sih dektakna, si dektak zah dongah i lung a khamna, i sin a tawlna maw? I sanggamte hong sihna i lungkhamna, ahih kei nu i pate sihna ahi zongin ah tua dan ah i lungkhamnate nam tampi tak om in ah, si zah dong dingah i lungkhamna, i lunggimna, sihna luim guam sung i nawkna zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua laitakah Pasian bang ci hiam cih leh, Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, tua khit ciang ei tawh Pasian hong omkhawm in ah bang ci, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi maw? Pasian hong lungmuangsak in ah sihna lim guam sung i nawk laitak nangawn in ah Pasian ah eite hong cing, hong kem, hong huai hi ci-in ah a thumna gen nuam hang. A lina ah Berakha kuam ci-in ah Khangtangthu nihna a lian 20 a neu 26. Hih sim leuleu ni inla. Khangtangthu nihna a lian 20 a neu 26. A neu 17na hi zaw in cin, a neu 17na hong sim kik ning. Hih kidona note in na do ding uh kisam lo hi. Judah le Jerusalem mite aw, note in panmun la-in ding hithiat unla, note tawh omkhawm Topa hotkhiatna mu un. Berakha kuam cih ciangin ah, Berakha cih ciangin ah a khiatna in ah bang hiam cih leh thupha maw, thupha cihna hi. Judah kumpi Jehoshaphat hun lai-in ah thakhat thu in ah Moab mite, Ammon mite le Edom mite kipawl in ah hih Judah gam a sim dingin ah hong pai ngeingai in ah, tua khit tak ciangin ah kumpipa zong dah mahmah maw, mipi khempeuh khawm nakpi taka thu ngen, hih galte in eite hong do ding, en bang cih peuhmah ding, bang cih leng gualzo ding ci-in ah nakpi takin ah antang in ah thu ngen uh maw. Thu a nget tak ciangin ah Pasian ah bang ci hiam cih leh a kamsangte sawl in ah tua i Lai Siangtho simna mun, hih kidona note in na do ding uh kisam lo hi. Judah le Jerusalem mite aw, note in panmun la-in ding hithiat unla, note tawh a omkhawm Topa hotkhiatna mu un. Galdona in ah kei a hi a ci Topa Pasian ah tuni in ah i nuntakna gal tuamtuam maw, gal kikapna ahi lian lo maw. Tua ahi lo hangin ah i nuntakna gal nakpi takin ah i dona tampi tak om ding hi maw. I nuntak nading, i nikten in puansilh ding, i om nading, i ten nading a kipan maw. Tua khit tak ciang khangnote ei a gal zong a tuam maw, nupi papite gal a tuam, innkuan i galdona tuam tak om ding hi. Galdona in ah Topa a hi maw, vai khempeuh Topa in ah keima a hi. Hih Jehoshaphat a kisim tak ciangin ah Pasian ah bang ci, no do kul sese kei. No om hithiat in bang ci, na et ding, na et hithiat ding uh hi lel. Keiman na galte hong dosak ning. Lunghimawh kei un, patau kei un ci-in ah Pasian in ah tua mah bangin ah hih Jehoshaphat-te maw, amau a gal a om taktak ciangin ah bang ci hiam cih leh, gal do peuhmah lo in amau bang ci, la sa hithiat. La sasak in ah Pasian tua a galte pen lamdang takin ah na gualzawhpih in ah, Pasian ah thupha na na pia hi. Berakha kuam cih tak ciangin ah gualzawhna maw, thupha, Pasian ah thupha tawh na na ompih hi. Tua hi tak ciangin ah bang hangin ah Pasian ah gualzawhna na pia hiam cih leh, Pasian thupha a phawk nading uh maw, Pasian hoihna a phawk tungtawn nading uh, tua deihna in ah tua mun pen, tua a gualzawhna mun pen bang na ci uh ciang, bang na ci uh hiam cih leh, Berakha ci-in ah a min phuak in ah tuni dong pen bang ci, tua min pen mang ngei nawn lo hi. Tua hi tak ciangin ah tuni i nuntakna maw, haksatna tuamtuam, ei le ei in ah i do sawm maw, i haksatna, mihingte in i zawh loh, i nan sawm tentan hangin ah Pasian in ah bang ci, Pasian tung ko peuh leng Pasian bang ci, no do ding hi kei maw, kei i do ding hi lel. Pasian i galzawh, galdonate pen Lai Siangtho lui sung bah tampi tak en le hang tam mun tampi takah kimu inah Pasian inah gal a dopih ciang Jericho kulhpite khawng mite a kuan sese na, kuan sese lo mate. Pengkul awng in a khua, pengkul tum in a khua kimkot khawng awngsak in tua tawh kulhpite khawng kicim cih bang maw. A lamdang tua khit cianah Pasian a Samaria a ki-um cih tak cianah Pasian ah bang ci, miphak lite khawng zang mate. Tua Assyria galkapte khawng in tua miphak lite paina kheging khawng banga za uh. Mi tampi tak sakol leng tawh a pai khawng za cih khawng maw. Pasian galdo saknate. Hih Jehoshaphat-te mahmah zong bangci zak uh. Amau la a sa hi lel, a galte kuan dosak, Pasian in dosak inah Pasian ah gualzawhna na na piakpih hi. Inah Khangtang Thu nihna a lian 20 a neu 26na denah, a ni li ni ciangin Berekha kuamah amaute hong kikaikhawm uh a, tua lai-ah amaute in a Topa a phat uh hi. Pasian ah gualzawhna pia hi. Tua hi tak cianah tuni i nuntakna, i nuntakna ah a haksatna a tuamtuam maw, Berekha bang dena i gen masakna banginah a kahna tawh kidim i nuntakna. Tua khit tak cianginah buaina haksatna tawh kidim i nuntakna. Tua khit tak cianah sihna lim guam sung tunga i nuntaknate ah, ahi zonginah tua khit ciang Berekha kuam cih banginah haksatna kuam tampi tak i thawng khanginah Pasian inah bangci dena i Lai Siangtho sim masakna, Syria mite inah Israelte Pasian pen guam sung Pasian hi kei, mualtung Pasian bek hi, amah guam sung Pasian kei. Pasian mun khempeuh om zenzen kei, guam sungah do lehang zo ding hi hang a cih hanginah Pasian pen mualtung Pasian bek hi lo, guam sung Pasian zong ahih maninah khatvei a kido kik uh tak cianah bangci hiam cihleh gal na na zo veve maw. Tuni i nuntakna sungah nop i sak mahmah laitakinah Pasian hong ompih phadiak tawh kibangin haksatna i tuah tak cian Pasian hong taisan tawh kibat hang, Pasian hong taisan lo, hong ompih lo mahmah inah Pasian i haksatnate hong gualzawhpih ding hi. Khatvei la phuak siam khat inah zong i thei ni inah bangci amah guak mate, a mun nuamah pai kei, lungdam lua, Pasian inah mun zanna a paipih cianah Pasian zong tonpih, amah zong nuamsa kalsuan, lasa hiauhiau tua dana pai. Ahi zonginah sehnel gam maw, sehnel gam tui haksatna, a haksat mahmahna a pai tak cianginah bangci hiam cihleh tua dana haksa sa lo mahmah sehnel gam a pai, tua khit tak cian linglak kenlak a pai tak cianginah a nung a et kik tak cianah bangci hiam cihleh khekhap khat bek mu hi ci. Tua khit ciah a lungsim sungah ngaihsunsun, aw, nop ka sak laitak Pasian hong tonpih hanginah gentheihna haksatna maw, ka tuah cianginah Pasian kei hong taisan hi maw, kei bek a pai hi maw kai ve. Tua hi kei leh nop ka sak laitan khekhap nih om napi in Pasian tawh tonkhawm nuamsa. A hiang hih ban haksat kun cianginah kei guak Pasian hong paisak lawmlawm a cih laitakinah Pasian ah bangci hiam cihleh ka ta, theikhial teh, tua dan hi kei maw. Nang tawh nop na sak laitak maw, na gualnop laitak, mualtung banginah gualzawhna tawh na pai laitakin nang tawh zong pai ing. Ahi zonginah gentheihna haksatna, sehnel gamah linglakah na pai tak cianginah bangci hiam cihleh khat veivei leh ka nungah kong puak hun om nau bangin, khat veivei leh ka angah hong tawi ing, khat veivei leh ka liangko ah hong pua ing, hong nusia peuhmah keng. Tua khekhap khat na muh pen nang khekhap hi ken, keima khekhap hi ci. Tuni-in ah haksatna i tuah dan, i tuah laitakin ah tua bangmah hi. Ei guak a pai peuh kisa thei, ei guak in a phu peuh kisa thei. Pasian in hong taisan peuh hi kha thei hi hang. Ahi zongin ah Pasian hong taisan lo in ah, ei hong phusak lo in ah Pasian mahmah in aman hong phusak hi. Hong phusak zaw hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pasian pen, tuni-in ah i biak Pasian pen bang Pasian hiam cih leh, mualtung bek Pasian, nop i sak laitak bek a Pasian hi lo in ah, guam sung Pasian, haksatna, gentheihna maw, galtaina, tu lai pau leh galtaina, innkatna, beidonna cih nading i theih lohna hun ah Pasian in ei bek a phu i kisak hangin ah ei bek hong phusak lo in, Pasian amah bek in phu in ei pen hong puasuk, hong puato in ah, hong bukpih, hong bukto in ah, hong dalsuk, hong dalto in ah, hong ompih Pasian hi ci-in ah, tuni-in ah tua teng tawh tha kipia nuam hang. I genna Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah e.